Turian itu hata, tapuji matu hata, maredesian buku ede, 520 sada ayat sada 1 tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songon dohatani Tuhan Yesus, martua maaka nama uas male mida hati goran, ai pabosuron na do nasida, martua maaka na yas tondi,
ai idaon nasida do debata. Haleluya. Martangiang mahit. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan. Nasokal jalan bonar. Yalohodo nagijang marroha. Jala di patibohodo naserep marroha. Ala nii hupangido hami tuho. Say ramoti hami asa unang jukat tami. Unang gijang rohanami. Alay togu-togu hami marhite-hite tondim. Asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Arete hita siap buku ede nomor 210. Tangihon hamuma patik ni debata imana di enet sian patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon. Unang hoolo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan nii odo. Ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo manggagapi dongan jolma manang macehehon manang pahtahatahon pauruhon sangap nasida. Ikut diapinan dongan jolma anggoso takas dope binoto salana. Holan uhum nadengganido pabuah-buahon ido sahatna atong rap mangido hagogoon mahita tu debata. Ale Tuhan debata saya parugui mahami mangulahon ang patik ni. Amin. Parede hita sian buku ede o 433 ayat 1-20.
tima dosa tanah godangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Sayasi maroham di hami, akan mangarsako dosa nami. Saya hasapi matu bagas rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami todimi nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portidion. Asahu pasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu jala badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dilehon tuhita hombar tu aka dosata. Jaladang dibaloso tuhita hombar tu aka hajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida aka anakna. Asini roha ni Jahoba di aka namak kabiari ibana. Asangapon ma di debata na diginjang. Amin. Mari dehita sian buku Ede nomor 222 ayat 3. Tangihon hamuma hatani debata trupu epistel di hari mingguon imana di enet sian Amos 5 ayat 24 sahat 27. Tajahama marsikap sori. Ayat 24. Jadi margiling-giling masongon aek uhumi jala hati goran songon sungai naso olo marsik. Tumadong maakapelea si potongon tuho si pangalan sa hamu tuaw bilawanan sa rin sa pagkakataw hamu alailopa Israel. Atong usungan muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-ganaan muna tole bitang ni debata muna akan nabinahin muna di hamu rapita. Jadi hukuma utar beruang yang khusus nina Jahoba debabas warna. Tongoni masahatna martuado akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Mari dehita siap buku Ede nomor 772 ayat 1 dohot 3.
tidakon maha porsiatai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portidion, rap mahita mando. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso atu dosa, natu mempalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tidukuon ni si Maria, na gabe-gabean si Antoni Parbadia, andoran soa purbuhan. Ido tuhata na tumaon na berli, ipanguhumo ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinosiam. Na tua tu banua turudung di tanong. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manai tu surdo, lahundu tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogona suatu dosani. Isi may mana pay mamulak sugot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot nama. Au porsea iton di Parbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria harto panial Kristen akan na badia, doho di hasan manusa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu dosogod daging halak ng mate, doho di hanguluan na surasuda. Amen. Cor Maranatha.
Tabegema tikting namasa di Minggu Sadarion. Shalom. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguon, dibagas joro dohot na patupahon parmingguon, dibagas ta ganduk marsada-sada. Lau suhut ma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas nihuria, namar ulang tahun ari hatutubu, dot namar ulang tahun parsaripeon diminggion. Tiramoti jala di pasu-pasu tuata mahita saluhutna. Tikting 23 Agustus 2026. Goar dohot topik minggu. Sadarion minggu 23 Agustus 2026. Masuk mahita tu minggu 12 dung Trinitatis. Topik minggu sadarion ima togu marsitiopan tu hatigoran. 2. Tikting parbagason. Tikting paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ima Michael Soritua Hasibuan, ruas ni HKBP Immanuel Resort Pekanbaru 2, Yanakon ni Amang Maurits Soalon Hasibuan, Inang LB Simarmata. Dohot Ana Emilin Saras Sinaga, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Amang Hasoloan Sinaga, Inang Deliana Duma Marpaung. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Selasa 25 Agustus 2026 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ima. Bobi Gitawan Pardede, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanakon ni Amang Jackson Pardede, Inang Rama Siotang, Big Judea. Dohot Margareta Roselin Sibarani, ruas ni HKBP Pontianak, Resort Pontianak. Boru ni Amang Jasmine Sibarani, Inang Jojo Endang Triana Sirait. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 8 WIB di
di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Ruas Nataba. Mamuka Sadarion Minggu 27 Agustus 2026. Ruas Natamba di Riata HKBP Serpong. Keluarga Darlan Huta Barat. Inang Endang Lorentina Auster Silitonga. Dot Sada Dadana. Masuk Wik Betani. Nasida Pidasian GPDI pemulihan karya perdana air hitam. Ruas Naim Baru Jonjong Manasida. Keluarga Johanton Purban Inang Nurmauli Gultom Dohot 2 Daknanak masuk Wik Yerusalem. Nasida Pidasian GPDI Anugerah Pekanbaru di Patadahon di Parmingguon pukul waluwip. Keluarga Surya Dharma Sinaga Inang Nani Pratiwi Borumanurung masuk Wik Efrata. Nasida Pidasian HKBP Perumnas Simalingkar Resort Simalingkar Medan. Ruas Naib Baru Jonjong Manasida. Keluarga Naib Baru Mamuka Sadarion Minggu 27 Agustus 2026. Keluarga Naib Baru di Riata HKBP Serpong. Keluarga Jonggi Black Yang Berlan Siboya Inang Hotnida Cahaya Boru Sijabat masuk Wik Jordan. Di Patadahon di Parmigot pukul 10 waluwip. 5. Kunjungan seksi lansia HKBP Serpong. Di hari Minggu Sadarion Minggu 20 Juni Minggu Sadarion di Patupa seksi lansia HKBP Serpong do kunjungan dohot pasahaton ede puji-pujian di Parmingguan HKBP Letare Resort Letare pukul 10 wib. Dan di donganan pendamping seksi lansia Dewan Koinonia Amang Situa Asbo Tagatorop. Pameran gelar buku BPK Gunung Mulia. Di hari Minggu Sadarion 27 Agustus 2026 BPK Gunung Mulia Patupahon pameran manang gelar buku maringanan di lobi lantai dasar Gereja HKBP Serpong. Gereja Manosoi Ruas Nihuria mandohoti pameran di Patupa ni tangga masuk asa dohot mahita berpartisipasi. Pakhobasion Partiangan Wik. Patupahon di Riata do Partiangan Wik masuk pukul 8 wib. Rabu 26 Agustus 2026 Wik Betani. Keluarga Edison Harli Marwasas Purba Inang Situa Eva Tidora Lumban Gaul. Keluarga Erikson Simanulang Boru Opung Sunggu. Keluarga Karlin Opung Sunggu Boru Panjaitan. Keluarga Age Simarmata Boru Opung Sunggu. Keluarga Rimbun Ali Parningotan Sinaga Boru Siregar. Keluarga Alexi Tanggang di Boru Sinaga. Keluarga Parningotan Huta Barat Boru Pandiangan. Sekaligus mengapuli tu keluarga Berman Huta Galung dot Inang Vetrawati Marintan Siahan. Wik Efrata. Keluarga Harapan Suwandi Tambunan Boru Nenggolan. Keluarga Junaidi Sinaga Boru Nenggolan. Keluarga Robert Simarmata Boru Sigiro. Wik Yerusalem. Keluarga Pahala Martua Nababan Boru Raja Guguk. Wik Judea. Keluarga Abten Tampu Bolon Boru Sitorus. Keluarga Marganda Butar-Butar Boru Sitorus. Wik Bethesda. Keluarga Mangojak Bakti Francis Siagian Boru Tauru. Hari Kamis 27 Agustus 2026. Galilea, keluarga Victor Manurung Boru Haloho. Wik Kanaan, keluarga Kompris Yombing Boru Tarihoran sekaligus mengapuli. Keluarga Darman Hot Manganju Siombing Boru Sitorus. Keluarga Nyonya Siombing Boru Pandiangan. Keluarga Risman Tua Pasaribu Boru Pandiangan. Kebaktian Minggu Keluarga. Di hari Minggu 30 Agustus 2026 di Patupa Huriata do Parmingguan Keluarga. Di Parmingguan ni ganuk keluarga Natoras Rap dohot akka yanakana Marminggu di sadasian kebaktian umum pukul 6 walu 10 sada 15 pukul 10 walu. Alani potang hami masalun akar ruas di Huria mandohoti ibadah manang Parmingguan di salah satu jam ibadah minggui. Doa subuh.
Patupahon ni Uriata ma ibadah doa subuh di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 5.30 WIB di gereja HKBP Serpong. Nagabe hasuton di doa subuh Ima Wik Pak Mos Wik Kanaan Wik Efrata. Asaria maruas ni Uriata mandohoti ulaoni. Pasahat ulos holong turuas namar umur 70 tahun. Di hari Minggu 30 Agustus 2026 di baktian pukul 10 sada WIB patupaun ni Uriata do acara pasahat ulos holong tu akar ruas ni Uria namar umur 70 tahun. Tu akar ruas naung mar umur 70 tahun ni asa menghubungi situa WIB masing-masing. Undangan tender pembangunan gedung sekolah minggu. Panitia pembangunan HKBP Serpong menggohon ruas di Uria manang partisipan nama usaha di bidang kontraktor lao mandohoti tender pembangunan renovasi gedung sekolah minggu. Tender pembangunan on di Patupa ala mengundurkan diri kontraktor nama karejoi renovasi sebelumnya. Proses unwijing naik Patupaon ma di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 10 saat pukul 12 WIB. Maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Hatorangan naum dasip taringot tu proses tenderi Boima menghubungi divisi konstruksi panitia pembangunan HKBP Serpong. Goar dot nomor kontak tak surat dititingi di hurian naung di sagion di Mahite WhatsApp group. Pesta puncak Parehon Serena HKBP Seresot Serpong. Ala naing marujung maaka kegiatan Parehon Serena HKBP Seresot Serpong di tahun 2026 patupaun di resort ma pesta puncak Parehon Serena HKBP Seresot Serpong nah di Patupa di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 15 WIB. Maringanan di HKBP Cisau Resort Serpong. Pangido Hami Mahasasude Huria Saresot Serpong parsidohot di penampilan dohot pujian di acara pesta puncaki. Festival Kor RNHKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Selasa 25 Agustus 2026 pukul 12 WIB satu nasidung di HKBP Gading Serpong remaja dohot naposo bulung di Huriata naing mandohoti Festival Kor dalam rangka Pesta Parehon RNHKBP Distrik 20 Sada Banten. Pelatihan penginjilan Pokja Marturia HKBP Distrik 20 Sada Banten naing patupahon pelatihan penginjilan II di tanggal 20 saat 26 dohot 20 saat 20 Agustus 2026 maringanan di HKBP Serpong Resort Serpong. Sinode HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Jumat 20 Agustus 2026 pukul 8 WIB naing di Patupa Sinode HKBP Distrik 20 Sada Banten. Maringanan di Gereja HKBP Serang Resort Serang. Agenda manang topik pembahasan Sinode Distrikon 5 amandemen aturan peraturan HKBP 2002 napa 5 hon. Tatangnya hon ma kiat perdalan dohot dengan ulaun Sinode Distrikon. Tongoni ma suarani tikting dihita nasamingguon pakobasion pakepengon tikting pembangunan nadumasip tajaha ma di WhatsApp group week naung di sagion. Marede hita sian buku ede 740 tolu uhut papungu pelean tuhuria dohot pusat. Oh
Dameni debata na sumurung sian salhut roha, imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dihamu amanami inanami na hinaholongan, hatane debata dihita di minggu pasapuluh 22 hon dung Trinitatis, ima na nienet sian surat ni apostel Paulus na tinongos tu huria Efesus. Efesus 4 ayat 7 satu ayat 10 hujahaon matuhita. Alai tuganup hita bedo di basa-basahon asiasii marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Dibaheni nin nado nunga manaik ibana tu gijang itabad do na tarhurung dilehod do si lehon-lehon tuaka jolma. Alai nakok pe ibana naung tuat do ibana jumolo tu inganan na ditoro ni tano. Ibana naung tuati laos ido nama naik tu gijang ni saluhut banua gijang asa digohi sasude. Laos ibana do mangalehon deba gabi apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari. Pature-turehon akan abadiai laho mangulahon tohonani pauliulihon daging ni Kristus. Pai masahat hita saluhut tu hasadaon ni haporsiaon nang parbinotowan di anak ni debata gabe jolma natang jala matoras situtu mangihuton hagogok ni ripas ni Kristus. Asa unang behita dakdanak akana pinalidak-lidak jalana pinaboan-boan ni pangobus ni ragam ni poda. Binahen ni pangaliluhon ni jolma dohot akal na paoto otohon. Gabe parhasitongan hita tahe di bagasan haholongoni. Jalalam magodang mahita dinasa luhut mangeahi ibana ului ima Kristus. Sian ibana do sadok dagingi di padomu jala martomu, tiniop ni sude urat-urat pangurupi, gabelam magodang dagingi mangihuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabe, pinauli-uli di bagasan haholongoni. Ido sahatna. Horas madihita amanginang? Dihama manami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di era digitalisasi nuaingon, harus informasi masai cepat do, masai hatop do nata jalo. Ganup aka naung adong akun media sosial, nunga boy disi bebas pasahaton pendapatna. Boy disi bebas pasahaton opini. Salah atau benar nuaingon nga ditotuhon be jumlah like manang dislike. Opini publik nama nagabe tolak ukur hasitongani di zaman nuaingon. Jala konsep pernikahan, konsep penciptaan manusia itu na paling mendasar yang sangat dikaburkan nuaingon amang inang di tonga-tonga ni parnguluata marhite media sosial, marhite konten-konten natajalo sigano pari. Murah-murah nama informasi na tajalo, murah-murah tersebar di beragam platform media sosial kita. Molo dang manat akka ianakon majalo informasi na adong di media sosial na amang inang boido terbawa arus nasida punya pola pikir yang dibentuk oleh pendapat manusia, mempunyai gaya hidup yang dibentuk oleh pendapat seseorang yang viral. Jalan waengon molonunga up to date seolah-olah itu benar, padahal belum tentu. Molonunga songona ketinggalan zaman secara usia mungkin mama kan bapak kan zaman dahulu kala. Seolah-olah itu salah napi nasahat nasida. Yang sekarang belum tentu benar, yang lama pun belum tentu salah. Dang nalaho menyalakan media sosial nata pake amanginang, dang nalaho menyalakan teknologi manang smartphone, alat takas do taboto alat doi. Jala takas do taboto dang bui behita ibarat nga maul behita marsirang
Madalani ngolu-ngoluan molodang mamake alat digital nuayengon. Egodang do manfaat natajalo amang inang. Alai adorang so tapake. Adorang so tapalowas iana kota mamake alat teknologi nuayengon. Parjolo manasida bohali. Sebelum kita mempergunakan, sebelum kita mengizinkan aka ianakon laho berkecimpung untuk masuk ke era digitalisasi, untuk mempergunakan alat-alat teknologi sekarang, untuk mempunyai akun media sosial. Bohali manasida taringo tuhatani debata. Marhite hatani debata natapasahat. Imana manugu-nugu rohana sida. Imana membimbing hati dan pikiran mereka asa tureja ladenggan pinakena sida aka teknologi nuangon. Asa unang murah-murah nasida dipalidak-lidak poda haliluon. Supaya mereka tidak mudah terombang-ambing oleh ajaran-ajaran mungkin yang terdengar wow, mungkin yang terdengar baik, tapi belum tentu kebenaran amang inang. Parjuluma. Suaton rohan iana kotai tuhatani debata. Muluta begen akien korni ina maranate ake tui sedo itahe edde. Tunata oras dibegi hamu do nakin amang inang aha tugas muna di dia do akapino parmi nuwa yang ona manginang. Rak do tamu sonari marminggu manang nang pedang sarupa tikina marminggu alaim beribadahkah mereka? Berdoakah mereka? Di haringga sonasi dadohatan di debata amang inang. Lomos dorohamuna buhado yana kokonan non. Alai dang marsitutu hamuna. Dang marsitutu hita. Manuat ton hatan di debata. Kita khawatir tapi kita tidak. Begitu sungguh-sungguh menanamkan firman Tuhan kepada anak kita. Suan mapangalaho ni ianak konmi. Sotung lebah hamu natoras. Paingot lehon aka poda. Memehon aka nadenggan. Asa panean di hanguluan sogot. Molo tungpe adong nalilu yanakon muna. Molo tungpe adong nalilu pinopar muna. Ikon toguon muna do penasida asa mulak tuhasit tongani. Supaya mereka kembali ke jalan yang benar. Bain mana sagogom. Mangasahon Tuhan mi. Gomos ma bain. Tangyang mi. Togu-togu ma ianakon mi. Parsidohot tuharajao ni debata. Ido nagabe hatuaon mi. Si jahaon ni jujur ni ngulum. Biasana molo nunga moding na tua-tua. Jujur ni ngolu pinopardo. Di pabuah amang ida sadia godang. Alai kualitasnya kapinopar na songo dia do amang inang. Tugu-tugu. Buwan mayanak konmi itu hasit tongan. Kalau memang kita sungguh-sungguh menginginkan kehidupan anak kita berada di dalam jalan yang benar. Marsi itu tuh makan atau rasdang boy be amang inang holan parkarejoani na dipikiri hamuna. Rikot doi. Tapi untuk bisa menghadapi tantangan-tantangan sekarang. Banyak sekarang ajaran-ajaran sesat yang terlihat baik. Di boto hamu do tahe amanginang burbur, rayap. Dia tidak kelihatan bekerja. Memakan kayu, ya kan? Ataupun tiang, rumah atau lemari. Dumpe rupak, matopas hawi baru mata boto adong do rayap di bagasani. Songoni do pengajaran sesat nuayengon. Tidak terlihat, tapi lama-kelamaan jika itu dibiarkan itu bisa merusak banyak generasi. Berubah-ubah dona masa di Portibion. Perubahan idang selalu pamajuhon amanginang. Perubahan boy paoruhon menurunkan kualitas di tongah-tongah ni parnguluat alanima amanginang. Rikot adong pijakan. Rikot adong pegangan, naboi menopang kita menghadapi perubahan-perubahan waengon. Kalaupun adanya perubahan-perubahan zaman, tapi anak-anak kita, tapi kita bisa tetap kokoh teguh
berada di dalam kebenaran karena kita punya pijakan yang benar, kita punya pegangan yang kuat. Molo adong halna baru, boy ma di compare, boy ma diperbandingkan dengan pegangan, dengan pijakan yang sudah kita terima, yang sudah diterima oleh anak-anak kita. Aha masih tiopon, aha manaboi gabi ojahan, yang menjadi pijakan tak amanginang. Dada ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan kita tahu semakin berkembang tahun demi tahun. Materi nagabi ujahata, nagabi pegangata, boi doa manginang materion manuhor kebenaran. Kalau aku punya uang, apa yang kukatakan bisa menjadi kebenaran walaupun itu salah. Jabatan tidak itu menjadi pegangan, tidak itu menjadi jaminan atau pijakan kita. Ahado nagabi sitiopun molo adong goncangan-goncangan, ajaran-ajaran yang baru yang kita terima diombang-ambingkan. Ahado nagabi boy sitiopota hatani di Batak. Alani di mingguon marhite topik minggu togu marsitiopan di Hatigoran. Hatani di Batak doa manginang hasit tongani. Hatani di Batak doa manginang Hatigorani. Hatani di Batak berlaku di semua zaman. Bukan 1-2 tahun Alkitab ini manginang firman Tuhan. Dan sampai generasi kita berikutnya firman Tuhan akan tetap sama seperti ini. Firman Tuhan tidak akan berubah. Boy doa manginang hasitongan menurut kita nuayangon berlaku, tapi di zaman anak-anak kita tidak lagi berlaku. Mungkin amang inang yang sudah punya parumain sudah bisa mengalami bagaimana dulu ketika aku jadi parumain, mertuaku seperti ini. Anaknya harus seperti ini dibuat. Alai dong sonari nu ngamar parumai kamu nak. Ibaik kamu mah yang kita terima dulu dari orang tua kita. Datang menantu kita amang inang. Gak kayak gitu lagi. Inong ngamar gati be zaman. Cara mendidik, cara merawat sudah berbeda. Jangan lagi disamakan. Menurut kita hasil tonga doi na ujui. Alai nuaingon dang be hasil tonga nih di zaman di generasi yang baru. Boy doa manginang di luar tamar laku ketentuan-ketentuan ini. Tetapi di luar na asing dang marlaku hasil tonga tai. Artinya kebenaran itu relatif, kebenaran manusia. Lalu apa yang menjadi pijakan kita yang menentukan bahwa ini kebenaran selama-lamanya. Nilai kekekalan yang tidak akan lekang oleh waktu. Hatani di Batak. Bagaimanapun amang inang, firman Tuhan tidak akan pernah mengikuti zaman. Firman Tuhan menjadi tolak ukur titik kembali perubahan-perubahan zaman ini. Itu menjadi pijakan kita, menjadi pegangan kita. Alani unang tinggal kon hatani di Batak. Suaton madiroham, suaton madirohani ianak kon muna amang inang asa adong sitiopun nasida. Asa adong pijakan nasida laho menjalani kehidupan yang beragam tantangan ini. Karena seperti itulah yang dialami oleh jemaat Efesus. Maragam duna masa di siamanginang marasing-asing do latar belakang ni nasida adong Yahudi, adong non-Yahudi. Ada ajaran-ajaran yang berbeda, ada yang namanya Dewi Artemis. Penyembahan-penyembahan berhala. Terjadi perpecahan di nasida karena belum siap saling menerima satu sama lain. Menurut Yahudi odo hasitongan, menurut non-Yahudi odo hasitongan, Allah di pasahat Apostel Paulus ma di ayat 4 ay sada do dagingi. Jala sada do todi ay songoni do hamuna terjo di bagasan sada pakirimon di panjogo ni. Amang inang salah satu na boy dota imabohado pangatosyota taringot tu hasadaon marhite truputa. Banyak yang menyangka bahwa kebenaran itu harus sama. Kebenaran itu harus banyak yang berpihak kepada dia, baru itulah kebenaran. Molo songon naoti do berpihak tu son, kita bisa mengatakan dang tikosi. Suara natorok do nasitong, ido na masa nuwayangon amang inang. Tetapi dikatakan togu marsitiopan tu Hatigoran kepada kebenaran, kita diajak bahwa molu sada do hita dang ikon sarupa terus pikirat ta amang inang. Taringot tu hasadao ni huria tentang kesatuan jemaat. Molo sadado hita bukan berarti ikon sarupa pikirata. Boleh berbeda. Takas do taboto amanginang di topa debatado hita marasing-asing.
Dang sudah halak na dison sian toba. Adong do sian luat na asing. Punya karakter, punya budaya masing-masing. Berbeda. Kita harus mengakui perbedaan yang diciptakan oleh Tuhan. Dang adong na sarupa 100%, bahkan anak yang kembar. Sekalipun berbeda-beda secara fisik, secara potensi, cara pandang, dang nalaho bertentangan hita di perbedaan nih amang inang. Godang halak nuaengon karena berbeda jadi bertentangan dan terjadinya perpecahan. Teguh marsitiopan tu hati goran. Teguh berpegang pada kebenaran. Kebenaran firman Tuhan mengatakan, aku dan kamu berbeda. Siapkah kita menerima itu? Aku dan kamu berbeda. Itulah kebenaran firman Tuhan. Jangan paksakan kita sama. Au marasing dodot hamuna amanginang, godang perbedaan tak perkerejuaku marasing dodot kamu dodot hamuna. Karakterku juga berbeda dari amang dan inang. Penampilanku juga berbeda dari amang dan inang. Dang utipu derajat tua manginang nang pesonari au, napasahaton hatani di bata. Dison tuhamuna. Kita sama, mempunyai nilai yang sama di hadapan di debata. Tidak ada lagi perempuan, laki-laki, semuanya sama di hadapan Tuhan. Panean, molo dihita halak bata nuaengon amanginang bohado, molo harta warisan tua kayanak kodo sude, molo tu boru bohado, ya kan? Tetapi kebenaran firman Tuhan, anak laki-laki, perempuan, panean di harajaon nih debata, pewaris kerajaan Allah. Kita berbeda fungsi, harus kita akui. Kemampuanku, kemampuan amang dan inang berbeda, tapi bukan untuk dipertentangkan, bukan untuk diperbandingkan, bukan untuk hal-hal yang mau dikatakan mencari pujian. Alaita ida ma amang nang di ayat pitu. Tuganup hitabedo di basa-basahon asi-asii marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Dan juga dikatakan amang inang laho pauli ulihon di ayat 12. Pature turehon akan abadia pauli ulihon daging ni Kristus. Kita saling melengkapi. Bui au on jala adong dona so bui ulahon. Ikon diurupi halak na asing doau asa bui au mangulahon ni. Berarti rikok do halak diau jala au perikok do dihalak. Kita berbeda yang saling melengkapi satu sama lain. Jalasian debatana sarupa doa manginang nata jaloi. Ido nakin didokon na tuat nama naik ido nama ngalehon. Debatana mangalehon basa-basa nai tu hita. Amang inang unang olo hita di pamula-mula karena perbedaan. Jangan mau kita dipecah belah karena perbedaan kita. Tapak kema perbedaan tai asara manupahi pature turehon pauli ulihok kita. Perbedaan-perbedaan kita bukan untuk diperbandingkan isedona rumikot alai tapakel hau mangurupi halak na asing. Marhite si leon lehonni debata. Amang inang disada perbinotoan di anak di debata iduna yang kita tuju. Bagaimana amang dan inang kita semuanya mempunyai kesatuan iman di dalam Kristus Yesus. Bersama-sama bertumbuh di dalam iman semakin dalam pengenalan akan firman Tuhan. Bukan hanya beberapa kelompok tapi semuanya sebagai tubuh Kristus sama-sama bertumbuh, sama-sama semakin dalam. Buhado menginang menurut kita kalau misalkan anggota tubuh kita ini berbeda-beda perkembangannya. Rambut usia 70 tahun, ya kan, nggak baruban, nggak botar. Alesi malaulong umur 10 tahun tuh pe, ya kan? Roham usia umur 5 tahun. Tentunya secara keseluruhan pamatang ikon sarupa do perkembangan. Sama-sama bertumbuh, sama-sama berkembang amang inang, sama-sama menuju kepada kedewasaan. Sehingga dua amang inang molo ibaratna marasing-asing do. Ini 70 tahun, ini 18 tahun, ini 5 tahun, ini lain lagi umurnya. Pasti sama. Itulah yang kita harapkan. Bagaimana kita sebagai jemaat HKBP Serpong bersama-sama dewasa secara iman. Semakin dalam pengenalan akan firman Tuhan. Maka namang inang. Jojo mahita ringgas mahita madohoti pertangyangan dohot sel. Oke.
Alana ido dalat talaho pauli-ulihon, pature-turehon, pabagason. Manusia menajamkan manusia. Sesama kita nyamang inang, mari kita perjupangat tak, boy kita saling memberikan kontribusi yang bisa membangun orang lain dan kita pun terbangun juga dari kontribusi dari orang yang lainnya. Amang inang gabi jolma natang mahita. Gabi jolma nama gudang matoras di hapor siaon. Tahirim do di ngolut tahun bertumbuh berbuah tanda naung matoras. Kedewasaan iman. Ahadu kedewasaan iman, menerima perbedaan, menerima diri sendiri, mengakui kelemahan dan menghargai kemampuan orang lain. Mula dong dope siak kita manginang na merasa iri-irian, dang dewasa dope, dang matoras dope. Tetapi orang dewasa secara iman, ku akui kita berbeda, ku akui engkau mempunyai kelebihan ini. Tapi aku juga mempunyai kelebihan yang bisa membantu dan menolong dirimu. Kebenaran firman Tuhan amanginang mengatakan berbeda untuk saling melengkapi. Naung matoras tertancap dalam kepada firman Tuhan. Dang ukuran sadia leleng dung karisten ibana dohonon matoras. Bukan karena sudah tua usia bisa dikatakan matoras ibana. Matoras di hapursiaon ima akahalak yang teguh di dalam menjalani kehidupannya, di dalam menjalani prosesnya. Amang inang akahalak na matoras di hapursiaon tidak disesatkan. Tapi dia mempunyai pegangan kebenaran firman Tuhan. Taidalma akayanakon moluhau najinamana ipamasuk kita tu pamangan na alay aha dang diboto ibana dope hau doi dari pu ibana do sude boy ipamasuk tu pamangan na ima dakdanak. Tapi di sini bukan hanya sekedar secara biologis kekanak-kanakan, tetapi sifat kekanak-kanakan tersebut amang inang yang harus kita hindari. Alemolo akan amatoras, dia tahu mana yang benar, mana yang salah. Jala diulahodo na dinggani di parnguluan. Mulu magodang amang inang artinya kepada kita bertumbuh. Bagaimana pengenalan kita akan firman Tuhan jala berkelanjutan doon. Jadi dipanggil do tuhita tang matoras magodang obarmai amang inang tu usiata. Jangan kiranya matua perdagingon aledang matua pikiran nang hapursiaon. Tetapi kita diajak untuk dewasa secara iman. Jalan didokon muse amang inang diterupuk tahun asitongan di bagasan haholongon. Kebenaran di dalam kasih. Kebenaran di dalam kasih diajak kepada kita bahwa nyatakanlah kebenaran itu dengan kasih. Karena sesungguhnya jikalau kebenaran tanpa kasih disebut kekerasan. Takas do taboto amanginang holong dorohamuna tu ianakon muna. Tetapi marilah didik mereka dengan kasih. Bukan hanya tentang kebenaran tapi didiklah mereka di dalam kasih. Kasih tanpa kebenaran. Ikon tegas do na tua-tua tu ianakon. Kalau kasih tanpa kebenaran kita akan berkompromi dengan mereka. Dengan perbuatan yang salah. Tetapi kasih itu harus disertai dengan kebenaran. Holong dorohamuna tu ianakon muna. Alai ikon radedo hamu amang inang manogu-noguna sida. Bahkan mau untuk mendidik menghajar mereka di dalam kebenaran firman Tuhan. Asa mangulu ibana di hasitongan nang di hatugoran. Amang inang marhite jamita disadarion tuhita. Di pasada Kristus Yesus dohita songon pamatangna. Rak pauli-ulihon mahita ganuk marsada-sada. Mari kita saling melengkapi satu sama lain. Jala totong mahita togu marsitiopan tu hati goran. Yaitu tetap berpegang teguh kepada kebenaran. Yaitu Kristus Yesus. Kebenaran kita hanyalah Kristus Yesus. Tidak ada yang lain daripada itu. Bowan hamuma. Togu hamuma ianakon muna. Molo akan tua-tua ngapos beroha. Ngamatoras, tertancap dalam tentang firman Tuhan itu. Tetapi anak-anak sekarang masih di dalam proses pertumbuhan. Akar mereka masih mudah digoyahkan. Mari amang dan inang membawa mereka kepada kebenaran. Supaya mereka tahu apa yang menjadi pijakan untuk menjalani kehidupan
ini. Amin. Martang yang mahit. Di bata Jehovah na usoba hami di bagasan Kristus Yesus. Mulai tema upa satrohan nami Tuho ali Tuhan marhite jamita nang hutang yok kami paingot to kami asa totong hami Tuhan togo marsiti upan di hati goran. Ay hodo Tuhan hati goran nami. Uswa to kami ma Tuhan hatami di rohan nami nang pikiran nami jala rade hami Tuhan. Marsiajar mempraktekkan kehidupan di bagasan hati goran manang dihasit tongan. Sadado hami Tuhan di hadapan-Mu. Nang pe marasing-asing akka basa-basa na nilehonmu di hami ganuk marsada-sada. Di Johau do hami Tuhan asa sada. Laho pauli-ulihon marhiti basa-basa na nilehon mi. Dada egosentris manang laho patibohon diri manang pauruhon diri ni halak. Alai tertuju marohanami boha asarap hami sude matoras magodang di haporsyaon nang di parbinotoan manada asini roham di parenggeluan nami. Ajar-ajari hami Tuhan. Asa sude hami dison rade marsiajar rade marsitugu-tuguan. Songon pamatang ni Kristus Yesus. Nang songon yale Tuhan pergogoi maakama nami ina nami. Laho mangajari manugu-nugu yanakon nasida di bagasan hasit tongan mi. Nuaingon mace murado dapat nami Tuhan informasi akka poda-poda naso hobar do petulomu ni rohami. Alani Tuhan marhite bisuk na siyak koima jinalo ni akka na tua-tua mengajari yanakon nasida asadong pijakan ojahan ni yanakon lahu mangadopi akka perubahan-perubahan zaman asaboy nasida memperbandingkan punya titik balik lahu mengadopi perubahan-perubahan non ale Tuhan imahatan di debata. Margogo jala sabar maaka na tua-tua. Nunga dilehoko tunasida Tuhan ianakon bertanggung jawab manasida laho mengajari. Tongona di halomohon ni rohami. Nang songon ale Tuhan di parkarejuan ni akama nami nang sudi akaruasmu. Pergogoi manasida asa denggan ture nasida mangulahon parkarejuanna akka na marsikola dope asa marsitutu marsiajar jala gabe anak si olo yajar nasida tu akka puda-puda ni na tua-tua nasida na hobar tulomo ni rohami. Ale Tuhan tugano perencana ni akka yanakonmu na naeng majalo pasu-pasu pardongan saripeo. Oma Tuhan na mga ramoti roha ng pikiran nasida. Batogu roha nasida laho majaloi. Jala totong matuhan lehon. Partikian na denggan hasadaw ni roha di keluarga. Na naing pataruhon yanakon nasida majalo pasu-pasu pardongan saripio. Madok muliate dohami Tuhan di ruas na mendaftar tuhuriamon. Tanggiak ma Tuhan nunga dipilih nasida. Kuriamon nagabe ingana nasida bertumbuh bersama dongan nana asing. Marsitutuma nasida burjuma nasida tongon sahalak ruas na uduk tu aturan na pinatupa ni huriam. Na totong olo Tuhan rade berpartisipasi di ganup akka ulaon di tonga-tonga ni huriam. Di ganup akka kegiatan-kegiatan ni huriam pele Tuhan. Pasada marohanami asarap hami sude mangulahoni. Asa gabi hasa ngapon di guar munabadia gabelas ni roha di hami. Dinalau mula penok kami Tuhan sian bagas joromon. Uprakteko kami ma barita nauli na hutanyok kami. Asa totong hami togu marsitiopan di hati goran mi. Di bagasan Kristus Yesus mertangia kami Tuho. Amin. Tapapungu mapeleyata huhut ma hita marede. Di
ma peleata tu debata. Ale debata amana mina di banua gijang hodo harorwani salehut sileon lehon naringgan dohot nasa ulibasan nama uliutus. Bupasat hami masih anani lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parasiak kami pilihanon pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni selehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sai pinarbadia magowarmu sero maharajaonmu. Saya saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Tehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Saya sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaurhon madamena tu todim. Amin.